إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طالب العلم، متون طالب العلم، الحديث 11. 11-гӀа хьадис. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхетта хьадисо, шен сийлахьчу хьадисехь. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏамийра боху. Цо хӀун гойту аьлча, ахь даиманна хууш верг вуй, цуьнгара цхьа хӀума Ӏама а де, цуьнгара цхьа пайда эца, айхьа цуьнгара эцна болу пайда юха кхечарна дӀало. И цхьаъ ду. ШозлагӀа, айхьа цхьа дуьненан хьанал болу я дуьненан пайда цуьнгара бацахь, я дин пайда бацахь, эс стегца лела а ма лела. Иштта хьо цхьаьнца Ӏаш валахьа, хӀуъа эций цхьа пайда оьцуш хила веза, эрна Ӏан йиш ца хилар. Цундела Ӏамо де, айхьа Ӏамош долу хӀума дуьненан, эхартан пайда болуш хила дезаш ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга аьлла: «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك». Ӏаддита ахьа хьайн шеко ерг, хьайн шеко йоцучунна тӀе. И боху хӀун ду аьлча, нагахь санна хьуна тӀе цхьа хӀума оттаделлехьа, шекон чохь волуш хьо, и хьайн шеко йолуш долу хӀума Ӏаддуьтийла. «اليقين لا يزول بالشك» аьлла къаидат ю. Дог теш хилара иза дӀа ца доккху шеконо аьлла. Масала, масал ду цигахьа, айхьа ламаз эцна хан даг йогӀу хьуна. Амма ламаз карара даьлла хан даг ца йогӀу хьуна. ТӀаккха хӀун хуьлу? Хьан ламаз карахь хуьлу. Бакъдерг хӀун ду? Ахьа ламаз эцар ду. Шеко хӀун ю? Хьан ламаз карара даьлла, ца даьлла ю. Эцу шеконо догӀу бакъдерг дуй, иза дӀа ца доккху. Ша бакъдерг иза даиман ду, бакъдерг иза шеконо и бакъдерг дӀа ца доккху. Цундела и бакъдерг ду иза, иштта ла илахӀа иллаллахӀан бехкамашах бехкам бу, ас-сидкъ, хьо цуьнан доггах тешаш хилар, аьлча шеко йоцуш. Цунна дуьхьал дерг хӀун ю? Аш-шакк. Аьлча шекониг санна хьан ялахь, АллахӀ ву те я вац те аьлла. Я шеко хьан ялахь, Къуръан бакъ ду те я дац те аьлла. Я шеко ялахь, эхарт де хир ду те я дац те аьлла, и стаг бусалба вац. Дог теш хиллалца иза иштта ду аьлла. Аьлча дог теш хиллалца цхьа а шеко йоцуш АллахӀ ву, Къуръан АллахӀан дош ду, эхарт хир ду аьлла, и цунна и шеко дӀаяллалц ялсамани, жоьжахати ю аьлла, цу тӀехь цуьнан шеко дӀаяллалц, дог теш, дог токху хиллалца, иза ийман диллина хир вац. Ӏибадаташкахь шеконо бакъдерг дӀа ца доккху, иштта хӀокхо шеко ялахьа, ийман диллина ца хуьлу. Аьлча нагахь санна АллахӀ вуй те аьлла шеко ялахь, тӀаккха иза и шеко дӀаяллалц ийман диллина хир вац. Дала кхечанхьа боху: «وما يتبع أكثرهم إلا الظن». Дукхахберш царах бан ма бац шайна хетарна тӀехӀиттина бен. «إن الظن لا يغني من الحق شيئا». Ткъа баккъалла а хетаро, цо цхьаьллиг цхьа пайда ма ца ло бакъдолчух. «إن الله عليم بما يفعلون», баккъалла АллахӀ ва ма ву хууш цара деш дерг. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна стаг цхьа хӀума деш валахьа, цуьнан цхьаьллиг цхьа шеко хила ца еза ша дечу хӀуманах. Цо хӀун гойту аьлча, хьо цхьа хӀума деш валахьа, хьан цхьа шеко йоцуша, шеко йоцуш хила веза. Масала, къеда ша хьукум дечу хенахь, иза дог теш хила веза, ша деш долу хьукум нийса ду аьлла. Делахь ас деш долу хьукум нийса ду те, дац те бохуш далахьа, цо деш долу хьукум нийса далахь лоруш дац нийса. ХӀунда аьлча цо ша хьукум дечу хенахьа дог теш хила везаш ву, цхьа шеко йоцуш ас дина долу хьукум нийса ду аьлла. Аьлча цуьнан тӀетевжина далил хила деза цуьнан, хӀунда аьлча хьо бехке ву, хьо бакъ ву, хьо меттахьа хӀара ду, иза ду аьлла. ХӀаъ. Нагахь санна ша деш долу хьукман шеко юй, и шеко дӀаяллалц сих ца луш собар дан деза цо. Ша тӀехь ца кхиахь, хуучуьнга хаьттина, кхидӀа кегийна. Доцца аьлча, ша шекон чохь волуша, ша деш долу хьукум нийса ду те, дац те аьлла, шина стагана юкъахь хьукум ма дойла цо. Шен и шеко дӀаяллалц къахьегийла цо ша деш долу хьукман тӀехь. ХӀунда аьлча Ӏеламчу наха дина долу хьукм ша нийса делахь а лоруш дац, нийса, и ша дина долу хьукм нийса ду аьлла, дог токкха хиллалц и хьукм дина волу къеда. И ду иза: «إن الظن لا يغني من الحق شيئا». Баккъалла хетар ву, цхьаллиг цхьа пайда ца бо бакъдолчух. Аьлчи, хетар иза бакъ дац. ХӀаъ. Хетар иза пуьта бу. Хьан дог теш хиллалц хьуна хетара иза бакъ ду аьлла. Иштта кхечанхьа боху сийлахь волу Дала: «وما لهم به من علم». Цаьрга хӀун ду цуьнах лаьцна Ӏилм? «إن يتبعون إلا الظن». Уьш бан ма бац тӀаьхьахӀиттина хетарна бен. «وإن الظن لا يغني من الحق شيئا». Ткъа шеконо цхьаллиг цхьа пайда ма ца бо бакъдолчух. Аьлчи, шеконо бакъдерг дӀа а ца доккху, шекона тӀаьхьа а хӀоьттина, хетар элира бахар бохуш долу хӀума дуй, хеташ долу хӀума иза ша берриге пуьта бу, харцдерг ду иза, иза дог теш хиллалц ша деш дерг нийса ду аьлла. Цундела дац бусалба динехь мегаш, суна хета, хила там бу бохуш къамел къобалдеш дац. Эцу кепара иштта я тешал дац къобалдеш шарӀехь. Хьуна гира аьлча, цхьа хетарехь-м гира, иштта гӀуллакх дац. Кхелехь, хӀаъ гира, хӀаъ хезира, цо иштта дира, цо иштта элира бохуша, нийса жоьпаш хилча бен къедо и цуьнан къобалдийр дац. Суна схьахетарехь, хила там бу бохуш долу хӀума дуй, иза цуьнан цхьаьллиг цхьа мах бац я кхелехь а. И тайпа шена цхьа хӀума хеттий, и баккъал шена хезна дацахь, хетаделлехь а и хӀума ма дуьйцийла. ХӀунда аьлча хьуна хетаделларг хьайна цхьа ах-ух хезнарг, цхьа дош, ши дош хезнарг, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цунах цхьа хьайгара цхьа иджтихӀадаш деш, хьайгара цхьа кхетамаш беш, хӀан, хӀара боху хьуна цо бохуш а хӀума ма дуьйцийла. Дукхахболчара хӀун до хьуна аьлча, масала, цхьамма стаго къамел деш ши-кхо дош хеза цунна, тӀехьара, хьалхара ца хеза цунна. А, и боху хьуна цо бохуш, цунах кхидӀа шен хӀума а до, я цо и элира, я цо и дира бохуш, юханехьа дуьйцу цо. Вукхо аьлларг, вукхо динарг муххале цхьа кхин хӀума хила йиш йолуш ду. Цундела ша цуьнан къамел юьхьиг тӀера йист кхаччалц хезна вацахь, цо деш долу къамелах ши-кхо дош хезна алий, цо хӀара боху алий, цунна тӀехь къамел ма дойла. Цо ша дуьйцург бакъ делахь а, амма дуьззина и къамел ша цо динарг хезна вацахь а, цо цу дагана тӀе кхуллуш ерг цӀе хуьлу, валлаху аӀлам. Цу кепара Ӏибадатца муха ду аьлча, кху хьадисан пайдах, вай дуьххьара ма-аллара, масала, хьо Ӏибадат тӀехь ву, хьо Ӏибадат тӀехь ву, ламаз деш, масала, ламаз карара элира вай, хьайн даьлла ца даьлла аьлла шекон чохь ву хьо, амма ахь и ламаз эцар дагадогӀу хьуна, карара дала дага ца догӀу хьуна, тӀаккха хьан ламаз карахь ду. رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.